Nangnamaktada Wari Tabil Bukadimakpu Konsam Bembem Ikopnun Korumzari Wari asi Aina Parapa Madamda Soikiba Lankiba Yarbusu Nakbigani Hauzik Wari asi Mayampuna Taminarsi Thaina Matamamada Ningthaw ama leirami Ningthaw asigi Maharani Tarik leirami Adubu Maharani Taritmak Macha amata poklamde Masina maram oiraga Ningthaw adu thawai yamna warami Mahakna lekhidraba matungda Kanana ningthaw oihawgani haina ta khanbada Ningthaw adu tumpham chafam khanglamde Ningthawna Is aigi Maharani Taritmak leibabu amata macha pokte Aina solaklaba kanda Kanana aigi ihut sinbiyuni taruside Asumna ningthaw adu mathwa yamna warami Yamasu nungairamde Asumna sumleirekpana Maharani Taritusu Mamita macha amata udrabada mathwa yamna warami Adubu karidi upailai laina tambiramdabanina Adubu nongmadi asum tho'u haidana ningthaw adugi konungda panji ama laklami Hairiba panji asina ningthawgi darbarda laklami Madida ningthawna mathwai wana He panji Ningthaw waigi Maharani singse Macha amta yauna leiribasibu Masibu karam tawni amukda takpiyuba Panji aduna Ningthaw warugano Nangi Maharani Taritki manungda amadi soidana thubida macha nupa ampoklagani Nangnane thawai warano Kari haiba panji Is nungaireda tabada Aigi awaba Nangna loida kokhale Kana lei Panji asida Sana khawjaw tarapi ko Asumna ningthaw adu haraukibana Maharani singi leifam konung adu Manai masen hena thamlami Makhoi tarit buseba ningthina tawnaba Aduga ahaw ba Matelukoi singsu bizaduna Makhoi bu yamna kena mauna Hanadagi saruk chama hena nungaina thamlami Ningthaw asi sa tanba yamna pamba Ningthaw ama oirami Maram asina nongma Ningthawna Manai singo umangda Sa tanba chatnaba Sem sadana leirami Maduda magi Maharani Tarikmak Punya laktuna Maharani Taritna Iningthaw Ngasidi Sa tanba adu Makha banga chatbigino Mangyam nuhaite Kudong tiba soidana nangani Ningthawna Nakhoi tarit maki Mangda dumna Kudong tiba thokani Hairabaninane Pare pare Aine Makha banga chatlarage ko Nakhoi sune pothazaruro Hoi ningthaw Adudi chatbiruro Mangol oibirau ko Hoi Ai sune Ngana halaknaba tawge ko Asuna ningthaw adu sa tanba chatkre Asum lakpan ningthaw adu Awang pangna sa tanba hana chatli Adubu sa amata phaba phanglamde Maning pangna amuk chatli Adudasu sa amata phaba ngamlamde Mang pangna amuk chatli Adudasu sa amata hek phajay Karino ngasisibo Sa amata hek phaba phangdabasibo Umang ngasibo Sa amata leitabagumna Hek tawemi ngasidi Hera Ngasigi numita Ay sa ama phadanadi Konda sungan halaroy Asi khanda ningthaw adu Ngasai Maharani Tarit na hairakiba Waham madu loina kauthokre Aduga makha pangna sa thiba lakle Asum lakpana ningthaw aduna Ngaurok ngauraba mani muktagumna langlaba Machi panba saji ama urami Saji adu ubada ningthaw adu pungaw ngawkre Is Karaidagi sajino Asuk phajabaside Masigi sa asi Ai phadani toklara Aigi oidaba sungya yade Asi khandana manai singda loina Saji adubu koisinaba hairami Asumna manai sing amadi Ningthaw changduna Saji adu pungkoi koisile Saji adugi manak nasilakpa khuding Saji adugi phajaba adu hena hengalakle Adadagidi ningthaw aduna Saji adu hek phage tawbaga Kanna chongduna ningthaw adugi sagol adu Landuna chongduna chatkre Madadagidi ningthaw aduna Nanthokiba tare khanduna Ngamjabi thaduna Manai sing adu hundoklamlaga Kanna dannarakle Saji adusu asum leptana Jingnung lomda changsankre Ningthaw adusu leptana tannarakli
Asidagi Saji adu Pam khangdana mangkhri Ningthau aduna tanarakpada Chingi lambigi Aroiba saruk oiramle Madudagidi Ningthau aduna Koilai laina thirai Karai nathokrabjanu nahi Is Kai chakrabjanu Laini nathokida Asumna koilai laiduna yenglakpada Lapna yum macha ama lariba adu uraduna Ningthau adu waga wabaga Ising khazikta thaklagi khanduna changlai Yum sibu kana kana lege mi leibro Ising khata thakjageba Maduda hanubi ama leirami aduga hanubi aduna Ningthau lingsin bido Ibema Ningthau gi ising khuzai amta puthoro Macha Nupina Hoi ma Asumna hanubi adugi macha nupi aduna Ising khuzai ma puthorakle Ningthau di hanubi adugi macha nupi ki masak adu ubada pungau ngaukhri Khwang yuna musin muina sanglabi masam Koirau narabe misna Jengtak tobi khwang Sangom gomna ngaurok ngaurabi kuchu Asuk phajaba nupi asidi Prithibi asida Ani suna wuleirumgada Is Anthokna phajakreda Adabu nupi aduna Ising pibagi naksilakpadadi Nupi adu ngasai mana tanarakiba Saji Angoubaduni haiba Ningthau adu khanglakle Ningthauna Ibema Nangai na ngasai tanarakiba Saji Angoubadu natra Hayo Nangi ming kari kawe Ningthau Aigi mingdi Jinglai ma kauzai Oh Jinglai ma Nang buubada Aidi pungau ngaure Konumdaiga chalasi Aigi maharani oina Nungaina leirasi Ningthau gi Maharani taret leiriduba Ahenba amamu kaidauduno Hanagi phawa yaman khadadi Ningthau Jinglai ma Ai nangonda sengna ngaure Hayo Nang kai bami Aina kaidaurabadi Nang aigi maharani Oyu haiba yagani Pharini Ningthauna aibu yamna nungshirabadi Aina haiba loina yagadra Yani hayo Adudi Ningthaugi konungda lehauriba Maharani Taret ki mamit singdo Adu kothokduna Engonda Sinaba ngamlabadini Ai Ningthaugi nupi soidana oizage Maduda Ningthauna aibu Sengna nungsi haibda khanglani Madudagidi Jinglai ma asi Maya haibi Hingchabi ni khangludaba Ningthau adudi Pungpang pangthakre Mage mayada pungsum sumkre Aduna Ningthau adugi wakhalda Mage maharani atagi wakhal changkhijai Jinglai meda pura ngaukre Ai haujingma Nangna hariba singado Aigi maharani taretki Mamit singado Ai soidana purakani Nang aibu ngairamu Asi haiduna Ningthau adu satkre Adudagidi Ningthau aduna Mahaki maharani taretki Mamit singado loina kothokle Aduga kaisum sangda Karesu pizadana Sirasanu matagumna Langsinduna thambikre Aduga Mamit singdu puduna Jinglai meda pire Jinglai mana Ningthau Nangse Aibu Nungdi nungsiba jani Phare Nangna haibada Ayarage Nangi konungda Maharani oina Ai leirage Asi haiduna Maharani taretagi Kothorakpa mamit Taramari edu Langamada Pareng leksinduna Mama hanubiduda sibiramle Aduga Ima Sigi Mit parense Nangna sidana Nungaina Nachaibu ngairamuko Asi haiduna Jinglai ma konungda leikre Maharani taret leiramba konung achouba aduda mathanta leire Makhoigi phirosing adusu Mana loina setle Manai sing adusu Mage loina oiduna Nungaina maning tamna leirakle Asomdana kamdauri Maharani taretu kaisum sangda Leibai koidana Maharani taret subi adu Machanupa ama pokle Ahanbada Maharani taruktu Yamna kalaklami Madi machanupa pokre Madaw yakre Ningthauna nungsikragani haiduna Adubu machanupa aduna Makoy pumnamakpu Apakpu mamagumna Kizarakpa Luna khanjaba adu ubada Makoysu angang adubu chap manana nungsirakle Makoy puan angang adubu yokminare
ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 9-10 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯐꯖꯕ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯊꯥꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯊꯤꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯃꯟꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ." ꯃꯉꯥꯜꯅ, "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯎꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯎꯆꯦꯛꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯔꯣ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯆꯪꯂꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯕꯣꯛꯇꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯔꯥꯎꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯇꯥꯗ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯑꯦ ꯇꯥꯗ, ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ?" "ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ."
ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯊꯣꯛꯂꯦ: ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ: ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ: ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ 14ꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ 18 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ, ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ 18ꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ: ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ 7ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ: ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯅꯆꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯥꯞꯄ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ: ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ? ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯉꯥꯜ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ: ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ: ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯣ? ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ: ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ: ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯅꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ 10,000ꯃꯨꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫
Hanna phawba yengdana akibagi masak oiraba hingchaba mayam adu mapumning phatharaga kidaba sana manga changlakli. Adudagidi ma ubada hingchaba ningthauna nupa macha nangdi sida kaidoba laklino ai lining thauna nangi saun lawcho mana pung sabada hap kyadana lawba lakpani. Madudagidi hingchaba ningthawadu kikibana masa adu thak ningladuna aibu iwon khokpi gana aigi sogom leptana thokpi sanbi ase nangoda pige. Adudagidi mangal adu ngayakte wakhal khanba sasinaduna lay aduga phare kadai atopa nangi saunga manaba hingchaba moine thiurage ase haidana sanbi adu mayumda puduna lakle. Adudagidi sanbi adugi sangom adu leptana thokpana makhoi ma macha tanaduna sangom adu yonba yaba yole makhoi na su thakle. Adubu sangom adu asuke matik thokpana makhoi ra thakliba yoliba sangom adudi supnagi tangkhai muktani ataidi arembada loino ororo taduna mangi. Asuma sangom adu yondana sel talakpadagi makhoi asi yamna asum nungairakle. Adudagidi nongma amuk mangalna asum thorakpada Chingleimagi thongnauda yamna phazaraba uchek amaga silayambado ubada is phazakreda uchek aside masidi tumina kapke amu masigi maharani chingleimasina thoraklabdi lawgailaklani haidana kapada chingleimana amuk thokre handakti chingleima mai hauna saukre. Chingleimana masigi angang asibu hauzik phawba siramdrine he aine khoidause yam saraktore ima sibu kaidoraba jano angang sibu hingna sum thadorli siba amuk sumana mangalba kopsilami. Chingleimana mangal nangna kablibu chek sidi aina khoidagi pamjabo chek tuni kadai ingonda piyo. Mangalna maharaniya hadakti sungya yaroi sungpi piroi aigini hadakti ai hadaktagidi nangonda amukhana piyu hairase kadai adu khaktangdi engonda biroba nangna dune pirabadi phaucharung pambi ama aina swedana pige hairiba phaucharung ase ama thabada nunganbaga phaubara lising thokpa. Adudagidi mangalna Chingleimada uchega du pire. Chingleimana chithi amamu mamada irakle. Ima handakti sungsoi soidana angang asi hatluko aduga magi ido ising saibagomna chaithoko. Aduba mangalgi maraibak leibana mahakna hanagumna Rajkumarigi manakta changlubada lawsing yamna leibi Rajkumari aduna amuk sindorakle. Ima angang ase nasuniko nangi hek imakniko mabu cheksina sinaduna mage pamasingdo loina thanganbi. Madudagidi hanubedu sawbana mai hokre aigi ichanupi sidi pura ngawredana karino mana imungi leizaba makai loina sumbu thoklesibo handaka lakladine ai piraroi mana sawgi sawjarasano handakisina aroibani isunupa mamang pangna sum chatlu adugane phau pambi mayam ama satlamgani maduda khwaidagi wangba phawado nangna khandana heu adugane tung khandana yenglunduko phawado heklaga chumdring lao awabo. Adudagidi mangaldu asum lakpana phau mayam panba labuk adu yore aduga kumthaduna phau charong khwaidagi wangba du hekle. Mana phau charong adu hekpaga phau pambi ataina yamna nunhsiba khoitomlaba khojelsingda nupa macha aikhoi bu hekpiyo aikhoi su nanga chatpada hekjuna khra pubiyo aikhoi bomte hekpiyo. Adudagidi mangaladu makhosing adu tabada yengningman khatuna tunghanna yenglubadadi mahak ut oina tumkhre. Madudagidi mangaladu halaktrabada hanubi hingchabi du yamna bakhatlami madugi angangdubu
Kari tꯧꯅꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯐꯧ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯤꯛꯄꯗ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤ ꯍꯥ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯅꯦ ꯅꯪ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯏꯅꯦꯝ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯏꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯨꯡꯄꯪ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗු ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯄꯪꯊꯅꯕ ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯕꯨ ꯐꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ
Hingchabi Hanubina Isu nupa hadasu Jinglay mana tharakidre Kaidawraba janonehe Ija hanubidasu Konungda laikibadagi Mama hanubi haigase Nigsang bikijay Iyamna nungaikra maleda Asumna hanubi adusu Machanubi jinglay madu Laikijay khangdana Mahaksu sibangaina Omangaduda Adomak laikirami